Уӕддӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Аланийы саргъуыдыл 1100 азы сӕххӕсты цытӕн Цӕгат Ирыстоны уагъд цӕуы дунеон форум ахӕм темӕйыл Чырыстон дин Цӕгат Кавказы. Истори, культурӕ, нырыккон ӕхсӕнад. Йӕ хайадисджытӕм арфӕйы тел ӕрбарвыста президент Владимир Путин. Уым дзырдӕуы: Рагон Аланийы адӕмтӕн чырыстон дины ссис размӕ цӕуыны ӕмӕ ӕрбаиу кӕныны тых, бандӕвта фыссынад ӕмӕ бӕрзонд монон идеалтӕ саразынӕн, кӕцытӕ лӕвӕрд цӕуынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Уӕрӕсейы бирӕ ӕнусты цӕрынц 200 адӕмты бӕрц. Уыдон ӕвзаг, дин фидар кӕнынц нӕ бӕстӕйы хъӕздыгад, кӕцыйӕ мах стӕм сӕрыстыр. Цитатӕйы кӕрон. Ӕртӕ аз иу хатт лӕвӕрд фӕцӕуынц Джуссойты Нафи ӕмӕ Плиты Грисы нӕмттыл литературон премитӕ. Преми райсыны фӕдыл сӕ куыстытӕ бавдисынц ирон поэттӕ, фысджытӕ ӕмӕ журналисттӕ. Ацы бонты та бӕрӕг ӕрцӕудзысты ацы премиты лауреатты нӕмттӕ. Ацы бонты фӕбӕрӕг уыдзысты Джусойты Нафи ӕмӕ Плиты Грисы номыл литературон премиты лауреатты нӕмттӕ. Ирон литературӕйы классик Джусойты Нафийы номыл премимӕ бавдыст ӕрцыд цалдӕр адӕймаджы. Уыдон нымӕцы ирон поэттӕ, фысджытӕ ӕмӕ журналисттӕ Ирыстоны дыууӕ хайӕ дӕр. Фӕстаг фондз азы сӕ уацмыстӕ чи ныммыхуыр кодта, уыдон. Ацы аз преми лӕвӕрд цӕуы фӕндзӕм хатт. Ирын мах фонды правлени уӕнгтӕ стӕм ӕртӕ. Уый у ацы хъуыддӕгтӕ иуылдӕр чи аразы, уый Рустик Хуыгаты, не мбӕстаг Самарайы раздӕры премьер-министр ӕхсайы фӕрӕзтӕ иуылдӕр уый уыдон сты йӕхи ӕхсайы фӕрӕзтӕ. Кӕд национ премия у, уӕддӕр уый хицауады премия нӕу. Рустик ис фонды правление, мӕхӕдӕг ӕз директор мӕ ноджы ис Тедеты Вадим, ректор. Кӕд преми ӕрвылазон уыд, уӕддӕр фӕстӕдӕр рахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй лӕвӕрд цӕуа ӕртӕ аз иу хатт. Жюрийы сконды сты фонд Амонды разамынады минӕвӕрттӕ, афтӕ ма фысджытӕ ӕмӕ журналистты цӕдисы минӕвӕрттӕ. Конкурсы уӕлахиздзауты жюрийы уӕнгтӕ сбӕрӕг кӕнынц сусӕг хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн. Хатдзӕгтӕ бӕрӕг уыдзысты дыууын ӕвдӕм сентябры. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты актон залы боны фыццаг сахатыл. Сарӕзтам комиссия, ӕмӕ хӕум Ирыстоны интеллигенцийӕ хуыздӕр минӕвӕрттӕ Шаготы дӕр мӕ Хуссары дӕр. Мӕстӕй фӕстиуджытӕ комкоммӕ хъӕлӕс ӕппӕрст вӕййын бойдӕй, сусӕг ӕппӕрст вӕййын бойдӕй, хӕум сӕ сфӕлдахын бойдӕм, чи куыд схъӕлӕс кӕны ӕмӕ сӕ бон ӕмӕ цогъатӕ саразын бойдӕм протоколтӕ. Алчидӕр у аразӕн нывыл. Ерын табуафси мах фӕнды цӕмӕйдӕриддӕр. Фылдӕр босуй кӕстӕртӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ, ирон факультеты студенттӕ босӕуой йӕ зӕрдӕ ирон литературӕ кӕмӕн исуй. Афтӕ ма уыцы бон лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Плиты Грисы номыл преми дӕр. Уый та лӕвӕрд цӕуы ирон филологийы факультеты хуыздӕр студенттӕн. Преми у национ ӕмӕ лӕвӕрд цӕуы Ирыстоны дыууӕ хайы минӕвӕрттӕн дӕр. Фӕуӕлахизуӕвджытӕ хорзӕхджын ӕрцӕуынц ӕхцайы премитӕ ӕмӕ Нафийы хуызистимӕ майдантӕй. Стыр премияйӕ, ӕртӕ премияйӕ. Фыццаг премия Ошосӕ фӕфылдӕр кодта Рустик фыццаг премия у 200 000 сомы. Дыккаг премия у 150 000 сомы, ӕмӕ ӕртыккаг премия та у 100 000 сомы. Гришы премия та студентты хсӕн та сты фӕйнӕ 55 000 сомы. Джусойты Нафийы номыл преми организацигонд цӕуы хӕрзаудӕн фонд Амонды ӕххуысӕй, кӕцыйы сӕргълӕууы не мзӕххон Хуыгаты Рустик. Четкъоты Регина, Коцты Раур, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Сталины уынджы 96-ӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕн скъуыддзаг цӕуы сӕ проблемӕ. Хӕрзарӕзт цӕуы сӕ кӕрт. Уыдон ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыстыты фӕудмӕ. Цӕрджытимӕ ныхас кодта Чертхъоты Регина. Ӕрӕджы нӕ телеуынынадмӕ ӕрбацыд хъаст Сталины уынджы 96-ӕм хӕдзары цӕрджытӕй. Ӕниу ацы проблемӕ махӕн хорз зонгӕ уыд. Иу ӕмӕ дыууӕ хатт нӕ ракодтам йӕ кой. Ацы хӕдзар тынг бахъыгдард 2 000 азы хӕсты рӕстӕджы. Хӕдзарыл комкоммӕ сымбӕлдысты знаджы снарядтӕ ӕмӕ хӕдзармӕ бацӕуӕнтӕй дыууӕ ӕнӕхъӕнӕй ныппырх сты. Аразджытӕ уыдон сцалцӕг кодтой, фӕлӕ мӕдтийӕ нӕ февнӕлдтой. Ныр ацы бонты ӕрывнӕлдтой хӕдзары кӕрт хӕрзарӕзт скӕнынмӕ. Горӕты администраци фӕнд кӕны ӕввахс рӕстӕджы кӕрты арӕзтад капиталонӕй фӕуын. Цӕрджытӕ сты райгонд, ныр сӕм сӕ хъус кӕй ӕрдардтой, уымӕй. Цалдӕр хатты бахатыдыстӕм, мӕнӕ нисӕм ӕрдардтой. Ерын бахатыдыстӕм, мӕнӕ мӕнӕ нӕуин гарозынч. Ныр васнаг нӕ, фӕлӕ мӕн афтӕ кругом вӕччӕгӕн соротчы служицам куыд кӕсын, афтӕ. Мастер бузныг нӕ нӕуӕг президентӕн. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ кӕй нӕ байхъуыста, уый тыххӕй. Науӕнгӕ тыххӕй уымӕ дыууӕ хатты нӕ бахатыдыстӕм. Шал президент Геалмӕ хӕссыдыстӕм, ӕндӕр мӕ никуы ничӕмӕ ӕрдардтой. Загътой, мӕнӕ, дам, двортӕ сараздзыстӕм, мӕ сараздзысты сӕ. О, аразынц мӕнӕ. Стыр бузныг нӕ хицауадӕн, нӕ президентӕн. Цалдӕр азы фӕхъаст кодта, мӕ нын ницы арӕзтой. Гъеныр мӕнӕ куыд уынут, афтӕмӕй нын аразынц нӕ фӕндаг. Надеюсь, дзӕбӕхӕй сараздзысты мӕ нын джини рӕсугъд. Бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕн ма проблемӕ у, бронӕмбырдгӕнӕн контейнертӕ сын кӕй нӕй, уый. Цалдӕр корпусӕн ис иу контейнер, ӕмӕ сын нӕ фаг кӕны. Уый ӕвӕрд у 96 хӕдзармӕ ӕввахс, ӕмӕ сӕрды брӕтты ӕнуд тӕф хӕццӕ кӕны фатертӕм дӕр. Ныр сӕ ныфс бацыд, уыцы проблемӕ дӕр сын тагъд рӕстӕджы скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты дарддӕр дӕр хӕрзарӕзт цӕуынц бирӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзӕртты алфӕмблай кӕртытӕ. Ацы аз куыстытӕ райдыдтой Харебаты Исахъы уынгӕй. Ам ӕппӕт куыстытӕ дӕр бакодтой цыбыр рӕстӕгмӕ. Куыстытӕ ма конд ӕрцыдысты нӕузӕххонты уынджы дӕр. Ам ивд ӕрцыдысты зӕххы бын коммуникацитӕ ӕмӕ ныр та кусджытӕ ӕрывнӕлдтой асфальт ӕмӕ хӕрзарӕзт скӕныны куыстытӕм. Ацы куыстытӕ дарддӕр дӕр конд цӕудзысты. Черткъоты Регина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд. Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та авд. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та авд, райсомӕй уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та авд. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та фараст. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 16 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та аст. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.